Tugas ini. Ya, ayo. Ayo, mau ngadi dewan. Satuan ini. Berusaha. Yén sing percaya. Nunggalaken bayu satu dah. Aduh, ya. Adi, adi Déwi Uma, adi Déwa, sing ngakéh-ngakéh buka beli. Ya. Adi, adi Betari Uma, mapan beli supaya tirupa. Men kerta suba percaya anaké buka déwa. Men kénkén né jani, sida déwa matemu semara kalawan beli. Terus satu. Yan kéné depin lantas. Mataranan. Ida Betari Uma. Sedeng kasmaran lantas. Ingangin nah. Ngelodang pamargi itu. Pun makerjang ada mata. Ngoh pamargi itu. Malinus angin. Ul kal mau ida ngaleran mamargi, pah ipuh-ipuhan. Yéh, menék. Yéh, menék aja. Ke tengah lantas. Sing kena ban orang penyakit yang ida ada. Asal kena Covid 19. Sing kena ban. Ah. Iya, kéné. Nanang sing dijejeh. Sing yewané sing inget Nanang duk ikan. Enggak. Bapa sing trima. Mapan pidan Ida Batara Sang Hyang Tunggal. Nah, ngicén program anaké buka anak. Ini kali siapa anak ané ya. Pasang undang-undang. Candra gumuka para. Iya, iya, atiku. Oh, gepok kerikan bayu sabda itu. Saksana. Sang Hyang Tri Semaya. Samukati Sang Hyang Parama. Ida kadi Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sang Hyang Wisnu Iswara. Sang Hyang Wisnu Iswara. Ya, tiku Sang Hyang Brahma. Ida Sang Hyang Brahma. Ya, anakku dadi dalang. Pinaka dalang. Kanda Buana ngaran. Sing dadi dalang, Kanda Buana. Sang Hyang Wisnu Iswara. Nah, Ida Sang Hyang Wisnu Iswara. Nadi katengkung, kiwa tengen. Mangkana tingkah ing sira Sang Hyang sira dalang Kanda Buana. Ira dika sira Sang Hyang Tri Semaya. Ngalungguh maruwanta di kandang pura désa. Iya. Ya, tika sira Sang Hyang Wisnu, alungguh ari kandang sira pura pusat. Sang Hyang Iswara alungguh maruwanta ring kahyangan dalem. Ya, tika sira dalang Kanda Buana. Mila parayuh angel kepakan kandang bayu sabda idep. Ninggenakan kandang bayu sabda idep. Angel akan kandang dalang Samuradi. Nah, to pinugrahan Ida Dalang Samurana. Makanya. Nah, kéto né. Sing dadi nani mananang-nanang. Mapan sampun kalugera. Nggih. Gajah. Nggih, sudah ampun. kénten lawas ngwati gunang ikang kalih. Lamakana sida angertiang indikanang jagat raya. Antekin indikanang penyakit, mara wantah indikanang jagat raya musna kediri persana. Selamat ya. Ya, ati kemangku sira dalang kanu banu. Angelarat kemikanang jago mantu pengasuh ini. Ya, itu. Astapengku. Panca Dewata ngaran. Lamakana sida. Anglukat anglebur sahananing malapetaka maluatan kita. Sana tadi. Rauh ring panjak-panjak Ida Betara. Ida Dalang Kanda Buana. Rah Déwa, Déwa Sang Dalang Kanda Buana. Manubagya sira ing ulun nonton beli kapernyanta oleh Sang Manggi. Wah, marasa paripurna, ayo gelah dan danu. Luwih juga tidak ayu patikan sekala. Nah, Déwa nyandang, Déwa bakal dadi upatan seranan anu, ane ada di tingkah manusia. Memang ke? Nah, jadi tinggal pirang sirang anu. Ira Sang Hyang Siwa paweh kita pangkah. Nah, jadi menurut Déwa Perubahan. Asta. Asta pungkuri Déwa temunat makejangkal. Wenang namanya buang. Wenang Déwa bakal ngupat anak lumadan salah pati. Samirana berlalu. Wayah samirana masih Déwa tengah makan bumi. Oh, mangkana. Ulun piparya murmaring kayang siwa. Nah, mangkana. Ya. Iya, Nanang, ada. Dia ini anu di pura nan pura. Adi sing marasa tanah, pasti. Aduh. Aduh. Jangan, jangan. Nah, ada sih, ada sih, ada betul, wah, nah. Dah. Ada nih, kan, itu mana nih? Di luar itu suku Sobio, ke swarga, di sana Siwa. Ibu. Mapan Nanang sami rana suka, maan ané madan panugrahan. Dumadak dumadik kenyang pungkuran. Sang metu uku wayang patut. Kasupat olih dalang sami rana pang sida ané madan micalang, ané madan mana di pukunan. Dan dada bang dah. Dada bang. Inggih Ratu pamiarsa sareng sami, titiang dawuh puniki ngaturang menawi katerang. Ayah, ayah, ayah. Tunas aku mrika, pangampura titiang nuwun pamit. Oh, santi, santi, santi.